Ejang Karbi Anglong Umlarong alongri arlo Hongkram adong Sarlong Teron arong along Thangthang achiklo niphai nerkep Thelang arni Than Rongker karklipon. Bangso Than Rongker karkli along Deuri aman peng se karklipon akehai Sar-im Teron, Lipson Rongphar lapen Joysing Ingti atum cherap chitu pen mesen pen rong klerponlo. Hadak Deuri lapen rong asarthe atum pen nangkethandun ateng pulote, vomut vokan tame et chethok chiri ateng pulote rong abang ansose chingthur alang puta nangthandun. Ili Karbi Honghari atum ke Thangthang achiklo niphai pho arnisi Rongkerpon arni hotponlo. Sita dak Sarlong Teron arong along abang kasiksak kedokok ajoinesi niphai nerkep arni Rongkerdun ronglo. Bangso Rongker arni pachetongdunsi kadokave riso ejang sarmar sarpimar lapen osomar atum do-an pen ason ason kapathu kachepate ajaimek ta bipon. Lapen aningve sitame Than Rongker lunkan amalin padopon. Lasonsi ove kimi atum ta kethok kejir charlidun pen aningkanvang ta Rongkerpon verji aphansi akehai Joysing Ingti pen choningriponlo. Sarlong Teron arong along kadokave don nerkep do lapen Rongker along kadokave arat abang 150 amuluk chetong pen Rongker mesen pen pachunponlo. West Karbi Anglong pen Gretson Timung report, News 18 Diphu. Nangli nahok lo do pusitame, hala ludu kapathu chipi ko rat ladak kevang mati nangliphan choningrilo. One, Choningri lithotlo. Two, three. Kopuna thobang na dei. Kopuna thobang na dei. Iya, iya, keremi. Thang pu khelang dei. Dei, dei. Dei. Ephana por dap luna non thai pon isi ho. Monument lang. Bang, nelimen abangke Laharang Risobasa Rupsing Kro. Lapen non dak nangchetonglo. Itum ta pudam lote, Teron arong apot aphrang pen hadak pensi, hala Arnam ta hadak pensi na sakhi huji ta hadak pensi nangkerimdunlo. Lapen si non dak long, wan nelimen ho? Sarlong Teron. Sarlong Teron arong. Lapen si non dak chorki chopheyo. Lapen si non ladak chetong rapsalo, non po diary dolo, pen Sarlong Teron dolo, neli abangke, neli ta dolo. Lapen si non karkli pheyo longlo. Lapen si non karkli pheyo tame et. Vomut vokan ba ason ne? Vomut vokan ta la ar-e vo pen ke pare phralo. Lapen Mukrang avo ta ta pare phralo. Lapen la Rasinja avo ta pare phrat mesen. La ar-e vo abangke me-etlo. Lapen asodun abangke longri sarpo, la longri sarpo ta pamati. Longri sarpo vokan ta pare phrat. Bikimit me-et. Ante la ilitum Than Rongker abang kopi aphansi ilitum Karbi Honghari atum kachikhi nangkoklo labang chek nangthan. Oh, la neli abangke chek palang thanpo. Non la pini pen aphan le kepinchong kali labangke. Mane aphrang akesar pensi kepinchong. Aka aphrang kesar sam si pinchong hedi. Lake nelitum non dak klem nangkoklo, non dak Longpi Gamra arong ke. Lasi non nelitum ke non dak ke lahai choklem ponpe pulote ephrang choklem chodam tame bidetpo, chokhi chokha tame bidetpo. Dam te la mo hala kenong kesim puno, ke dak chili peklo, ar-e peklo puno, ajat puno la soksu, thengthe, bonghom, Hanserong, pine kachu-i ason aphormu do dak, mane bosu do dak, la e nangkoklo, som nangkoklo, bensin non son son, dak ke thengthe ta pipon nangji, sanglok bupon nangji, thengthe pipon nangji. Lasi pini pen lapen le pinchong detlo, pen non lahai abang ke thengthe pipon nangji, thengthe hanjang soksang pon. Lapen si non piponlo, lapen si non kaku phejo, kaku kephejo, lapen non kaku the phejo nangloklo, lahelo itum ke lahai ke nangkenangsotlo. Karbi a, itum Karbi akur pho atum abang ke. Neli men Joysing Ingti. Lapen pini dak nelitum alangli Sarlong Teron Gaonbura arong amekar lo, lapen neli Hemphu ar-e si odo. Lapen hem chokri chuphi jota mesenlo. Hemphu ar-e pen chenglok, longri thoi, than thili kadokave an ta me-et. Lasi pini dak nelitum Sarlong Gaonbura arong, nelitum Rongker Rom-o abang ke kadokave aklim angphar, sarpi sarpo pen nelitum Deuri Hatari pen ning arong lo, lapen ning arongpik anlo. Labangso Rongker nelitum ningkan kesek pen choklem thek apot ning arong parlo. To ante nangli ahin pen la Than Rongker aphuthak ove kimi do-an kopine kethanji kangtung ason do ma nangli? Neli abang ke pachini kangtung abang ke ahok lo, ilitum rang rang sar, eng saru atum pensi labangso Than Rongker kebi lo po. Ilitum ta ansose ove kimi atum ta kacharlidun pen lapen aningkanvang kachoklem ramji aphansi neli chiningri lo. Aphrangsi nangli men chethan ik tha te? Neli men Sarlong Teron. Oh. Gaonbura lo. Oh, dak Oh, Gaonbura ma lo. Nangli rong don ko-an do ni? Along don arkep. Ini abang ke ili Karbi Honghari atum a-Rongker ke February 5 tarik si Rongker bom. Si thekdun long. Sa nanglitum abang kopi apot, kopi akesung kedo pen tong pini le kerdun rong lo ne nanglitum abang? Asapso la kurusar atum pen kachetonte dochet amat pini ansi arkli long rong. Chokri chuphi juga mesen ke di? Mesen. Oi, tante, chok.